Dyma'r ail fideo yn edrych ar PuppetPals HD. Mae'r fideo arall yn cyflwyno chi'r app, ond yn y fideo yma, da ni'n edrych ar sut i greu cymeriad eich hun yn lle defnyddio'r cymeriadau sydd yn yr app yn barod. Felly, sa'i draw yn gyflym i Google. Dwi'n dod llun o Owain Glyndŵr yn barod, felly ni'n glicio ar Save Image, a wedyn ei mewn i'r app PuppetPals ei hun, a clicio ar Press to Start. Rwan, so ni'n gallu dewis un o'r cymeriadau sydd gan yr app yn barod, ond os ydy'r fersiwn llawn gen i, a ddim y fersiwn ddim, ni'n gallu clicio ar Add Actor from Photo. Yn lle cymryd llun efo Take a Photo, dwi'n mynd i glicio ar Choose Existing Image, darganfod y llun na Owain Glyndŵr. A rwan, yn ofalus iawn i gael gwarad o'r cefndir, dwi'n mynd i dorri o gwmpas Owain fel hyn, a eitha brysog, ag derbyn. Allai wedyn, mae'n cael ei adio yn fan hyn at My Actors, allai ddewis o, a dewis falle'r milwr Celtaidd i fod yn yr ffilm gyda fo. Mae'n bosib ychwanegu cefndir gyda Add Backdrop from Photo, ond dwi'n mynd i dewis un o'r cefndirau sydd ganddyn nhw'n barod, y cae. A rwan, chi'n gweld, mae'r ddau gymeriad yn cael ei adio i'r sgrin. Mi'n gallu clicio record, cael rhyw stori'n digwydd rhwng y ddau gymeriad, ac ar ôl gorffen, clicio stop, ac arbed wrth clicio ar y floppy disk, a save. Be gyda wedyn, ar ôl fi arbed o, mi'n gallu ychwanegu at ddiwedd y rhestr fan hyn, ac os dwi isio y fideo yma yn fy camera roll, mwyn i yrru fo draw i Google Drive neu Hub neu lle bynnag, mae'n clicio Export i yrru fo o PuppetPals i'r camera roll. A dyna sut efo'r fersiwn llawn o PuppetPals HD, mae'n bosib creu cymeriadau eich hun.